Akoro banjurin cheke mudio yo mbeni bayete musiasa na mubiashara Moses Lechoro ntuko mwanja kinyembere yo kwedratio pamuike kithirine akoro babo wete Lechoro na bwethe itime ye kathumba na waje buro kuwatiwe ni mukuru onjuri bawite ntariki 18 mweri yo bamuikia rune ya miorio muike kithirine na kulokini bawati telana skadera mbaru bakiwa ni mukuru onjuri na mukaririete wayo udamero yisie. Dennis Mugendi aina ripoti. Ikiama kia akuru banjuri ncheke ya kauro wa besau bare basemanitie garune ya kila ngondu bare atongeria kuma garune mwanya cia igembe kurita mukana kire mukali na mubiashara umwe aijikene ta Moses Lechoro na kumwira mbere antuko muwanja ithira na bateri wiki ithia mbere anjuri eji ya igembe gucokia maitia na meya jaria akwirikana na thithitie antu baraba kwa sinjuri yonto twashoro oro chieda sionjuri nekato mwa twenjori ncheke nonto te muntu wira yonto atererwa njori etu ante toke unduine muntu oeto twashoro nonto ba kwatana bembe batena tia ba rarukererie na bange batua nyumwa na bange ndeba na thithitie kubakura na bamwe baura to mwantu ko mwanja ake ye kwanjurie ncheke na ntwachero akari gukinya mbere ya kanju iji agetirwa na wikirwa kithirine kia amiru kia miori na jara ya kamugwata ya kuinainirwa biara na to wantwachero ye to mwire to onjori na sababu yo mwaibo nabo uteminya wikweta kuite antu mbori kano baike kethirine mbere atere tokethori mukuru njuri njuri ye aumire pengine omba kuthata umire njuri acieta njuri na itwa mwetere arete tho njuri no ntu twenda turia utemuntu uterithi njuri ndithe na naitima kakati njuri ye ntuko mwanja akare akwiya ai kwa ithirine bionde bindene ya merweye embe na kendewa ai kwa nchero ai cieta meori ai kwa meori no ntonchero eteria na kithiri njuri nayo bakawa ni imwe na utongiria bwayo ni raina skadera na iba kuwata mbaru thirikari ya Rais Ruto na munini wawe Gachagua alika tukwaria tukipongeza antuba patiania baba evanjuri tiania isi baba evanjuri baraba areane na musimamo ya antuba kai baraba tongore ni twasaro aruyaro aisieta anjori akaita na beto akaita abo aibeda chibanjori na tebanjori akaita na kinyaka na makosa manene kuringa na mwembe kana mumero atwire njori yethawe na antuba umeta njori itaringanirwa na muntu te umeta njori no ntu ikirumi batu kawaida yetu utero tueta mwanya na thikanere kuo batu twekeruto na Gachagua tu bondo betu ende seria nevuate mukondo yayo na iromba ria utanjuri riria bari nario kiri thirikari ni batungature thina ciao cia miunda iria iri Antwambui na Ewasonyiro na shukuru serikali yetu na waziri Alice Wahome kwa kutuletea taitu wakishirikiana na mbunge wetu Taitu Mutijei na mkumbusha hivi wakati tulikuwa na yeye tulimwambia kuna baadhi yetu ambaye imebaki bila taitu afanye juhudi tupime hiyo sehemu tuliaza sini ya barabara ya Isiolo na tole lweringi kuringana na githaku yetu kine yamba riu riri kuo ne amba ruthitu na taito tole lundi thirikari nontu mukire muntu wingiliete tutukumnyanga nyete yayite thirikari ne tolelie na ne tuthikirire Dennis Mugendi, Wero TV,
garuni akuru banjuru incheke ya kila ng'ondu mwankene ijwa Igembe Central na Igembe North, County ya Meru.